alegrando as ervas, alegrando as fontes. Alvorada bem amada das velhinhas cavaleiras, bailadoras reboleiras, das gatinhas alegrinhas daqui sabe bem. Pero mirad una cosa, antes de que aquel hombre nunca os hubierais imaginado que lo hubiera pensado y lo hubiera creado esta mujer. Porque a nosotros a qué nos suena ese nombre. A un centro comercial, ¿verdad? A un centro comercial. Pues ahora lo vamos a decir. A la de tres. 1, 2 y 3. O gaiteiro bem lavado, bem vestido, bem quitado, da gatinha acompanhando a Popstar. Chá, a Popstar, chá, a Popstar. Jardín de San Carlos, fantástico. Pues ahí es donde tenemos que ir para contaros qué pasaba con Rosalía aquí por Vai ter noite, vai fugindo, vem te aurora, vem te abrindo, que o teu rosto que sorrindo a sombra espanta. Canta, passarinho, canta, de Paulinho Impala, que só se levanta, Paulo Monteverde, Paulo Verdemonte, alegrando as ervas, alegrando as fontes.